Hi, buangh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic bieqc naaiv daaih mangc norm video naaiv. Ih hnoi naaiv yie gorngv taux dongh norm biouv naaiv. Yie gorngv taux norm biouv naaiv, naaiv se yietc norm ndie mbuo heuc zoux hieh la'nzioux biouv orqc. Nzunc baav yie gorngv daaih ninh mv nangc zien bei. Wuov zanc mbuo gorngv taux ih zanc mbuo heuc zoux hieh la'nzioux biouv. Maaih norm naaiv cien la'nzioux biouv nor yie mv gorngv, yie oix gorngv norm hieh la'nzioux biouv norm naaiv. Norm naaiv ninh yiem wuov giemh wuov. Naaiv se yietc norm ndie ninh la'sic henv ninh tengx duqv mbuo camv nyungc nyei nor. Ih hnoi naaiv yie oix zuqc gorngv daaih an zingh naaiv bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Dongh norm naaiv yie oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz se dongh norm. Beiv duqv meih mbuo mangc duqv zien zien orqc. Naaiv ndau guaic mbuo buatc ninh maaih zengv wuov ziangh kaeqv nzaangc naaiv. Mangc mv zien fai? Ninh maaih zengv ziangh kaeqv nzaangc naaiv oc. Aengx jiex mingh norm naaiv se nor se mbuo zien la'nzioux biouv nor wuov. Nor ih hnoi naaiv yie oix gorngv daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv se dongh norm naaiv ninh zoux haaix nyungc ndie tengx duqv mbuo zorc haaix nyungc baengc. Zinh ndaangc yie zungv maaih yietc norm video yie ziux, yie nqaapv zengv wuov deix fangx wuov ziux bun mbuo mienh muoz mbuo mangc wuov. Weic zuqc zungv ziangh hoc zungv maaih orqc, ziangh hoc zungv maaih aengx mingh wuov giemh wuov ninh lauh lauh, naaiv lauh mbuo cingx daaih duqv buatc duqv buangh zuqc norm baav hnangv nor, yaac aengx mbuo yaac aengx mv maaih ziangh hoc daaih ziux, baav mbuo aengx jangx mv zuqc lorz haaix nor. Ih hnoi naaiv yie nqaapv zeiv fangx daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz se hiuv duqv se dongh mv diuh norm hieh la'nzioux biouv naaiv. Horpc mbuo mv zeiz gorngv taux ninh nyei yietc norm biouv orqc, yietc zungv yiem ninh nyei dueiv, ninh normh, ninh biouv, ninh nyei guaengv caux zengv ninh nyei nzungh zungv zoux duqv benx nzengc ndie. Liuz ninh fungc nor zoux haaix nyungc ndie, zorc haaix nyungc baengc, aengx zorpc haaix diuh ndie daaih tengx mbuo zoux haaix nyungc haaix nyungc nor se yie gorngv daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz mbuo mangc. Hitv mbuo yietc zungv muoz-doic meih mbuo mangc dongh mv deix fangx naaiv oc, yie zorqv nqaapv zengv naaiv daaih bun mbuo hiuv duqv se haaix diuh caux haaix diuh. Hitv mbuo mangc dongh mv norm hieh la'nzioux biouv naaiv se, nor wuov, naaiv se tengx duqv mbuo camv nyungc nyei. Da'yietv yie oix gorngv taux ninh nyei normh. Yie oix gorngv taux ninh normh se haaix dauh mienh muoz mbuo butv haa, zorngv daaih butv haa, meih mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih nongc 30 nqaam, ninh nyei hieh la'nzioux biouv nyei normh oc, hieh la'nzioux normh, caux zengv 20 nqaam sung, caux 20 nqaam cong, 20 nqaam funx, yietc zungv mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Mbuo buov hopv se hopv ninh gorm nyei ziangh hoc nor mbuo dorh daaih hopv. Mbuo hopv liuz se mbuo mingh bueix zengv zorqv suangx ngunv zengv bun ninh cuqv hanc daaih yietc dangh hnangv. Meih mbuo nongc buo nzunc taux biaa nzunc se ninh se longx nyei aqv. Dongh naaiv norm naaiv, dongh mv diuh hieh la'nzioux normh naaiv oc. Liuz aengx da'nyeic nyei hnangv mienh gorngv taux haaix dauh mbuo nyei mbungv kaux mun nor, meih mbuo nongc mv kuaaiv normh, hieh la'nzioux normh naaiv 30 nqaam, caux zengv ninh nyei nzungh oc, caux nzungh 20 nqaam, caux wuov norm biouv ga'nqaai liau wuov 20 nqaam, caux gorqv-suoqv 40 nqaam, caux laa lotv 20 nqaam, caux bồ công anh 20 nqaam, meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Yie tov leiz meih mbuo se maaih deix baav maaih camv nyungc oc, mv zeiz deix baav hnangv. Yie maiv hiuv duqv mbuo Iu-Mienh waac heuc haaix nyungc. Da'beiv taux diuh norm ga'nqaai liau ninh aav lamh deix hnangv nor wuov diuh nzimh biouv wuov. Nyei hnoi ndaangc yie maaih camv norm video yie ziux dongh diuh nzimh biouv wuov ninh aav lamh deix hnangv naaic nor. Lemh lemh go hnangv aqv, mbuo mv hiuv duqv se ninh se heuc zoux haaix nyungc orqc. Caux zengv diuh gorqv-suoqv lorh haaix nor mbuo mv hiuv duqv nor yie oix zuqc gorngv gan zeiv naaiv gan zeiv zei waac naaiv daaih gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Liuz hoz daaih meih mbuo haaix dauh meih mbuo qiemx zuqc nyei nor meih mbuo haiz liuz nor meih mbuo hiuv duqv meih mbuo mangc zengv naaiv lorz oc. Mangc zengv naaiv lorz daaih meih mbuo caux daaih zorpc zengv nongc kaax. Liuz aengx da'faam nyei, yie gorngv doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo nyei sin sietv oc. Meih mbuo nyei sin sietv nor meih mbuo gaeqv dongh mv norm, gaeqv dongh mv diuh normh daaih, mv diuh la'nzioux, hieh la'nzioux normh naaiv, yiem 20 nqaam taux naaiv 30 nqaam, caux zengv wuov diuh daanh zanv miev 20 nqaam, caux wuov diuh bồ công anh 20 nqaam. Aengx caux wuov norm cong-siqv 40 nqaam. Mv deix yietc zungv meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Dorh daaih buov daaih hopv. Meih mbuo hopv maah, yietc hnoi meih mbuo zoux daaih hopv i nzunc. Meih mbuo hopv liuz buo hnoi, wuov nyungc se ninh se longx ninh mv sietv aqv. Dongh diuh naaiv. Aengx nyic daaih yie oix gorngv taux dongh mv diuh hieh la'nzioux ninh nyei nzungh. Haaix dauh mienh muoz meih mbuo bueix nqormh mv duqv, aengx caux zengv meih mbuo nyei hlaan, mienh gorngv hlaan nqaai oc, hlaan nqaai hlaan waaic, meih mbuo gaeqv dongh mv norm hieh la'nzioux ninh nyei nzungh daaih nongc, dorh daaih buov daaih hopv yietc nzunc meih mbuo nongc naaiv 30 nqaam. Liuz yietc hnoi meih mbuo nongc i nzunc, meih mbuo nongc 15 hnoi taux 20 hnoi. Liuz aengx da'nyeic nyei haaix dauh mienh muoz-doic meih mbuo gorngv meih mbuo bungx yiez zoqc nyei, yiez ninh bungx daaih ninh yangh nyei, ninh gorm nyei. Hnangv gorngv mbuo bungx yiez nqingx orqc, bungx yiez nqingx nor meih mbuo nongc ninh nyei nzungh oc, nongc 20 nqaam dongh naaiv hieh la'nzioux nzungh naaiv caux zengv 20 nqaam gu'maeqc nyongh, caux zengv 8 nqaam hnaangx-zeih miev, caux 9 nqaam wuov diuh heuc zoux gorqv manh jauh. Diuh naaic yie zungv mbuo Iu-Mienh waac yie zungv lorz mv buatc gorngv orqc. Caux zengv ndau wuov 9 nqaam wuov gamh cuv, mbuo yietc zungv mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Mbuo yietc hnoi mbuo hopv i nzunc. Maaih camv mienh mbuo nongc liuz yietc hnoi, mbuo hopv liuz yietc hnoi nor ninh zeiz longx aqv, ninh mv bungx yiez nqingx aqv. Aengx maaih mienh muoz nor meih mbuo, mbuo aengx nongc taux i hnoi buo hnoi mbuo cingx daaih longx dongh mv diuh naaiv. Liuz aengx caux zengv deic-faam nyei haaix dauh mienh muoz meih mbuo gorngv taux meih mbuo nyei gu'nyuoz yiez mbiouh ninh maaih la'bieiv wuov, ninh maaih la'bieiv, mbuo bungx yiez cuotv la'bieiv hlaaix nor meih mbuo gaeqv dongh mv diuh hieh la'nzioux ninh nyei nzungh daaih meih mbuo nongc 12 nqaam. Liuz aengx caux zengv yietc diuh haaix dauh mienh muoz meih mbuo ndau wuov fouh nyei oc, meih mbuo nyei sin zaangc fouh nor meih mbuo nongc dongh mv diuh hieh la'nzioux ninh nyei nzungh, nongc 8 nqaam. Meih mbuo nongc 8 nqaam oc. Caux zengv ndau wuov diuh gong-fou oc, gong-fou 12 nqaam, meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. I nyungc meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv se ninh se tengx meih mbuo. Meih mbuo nongc liuz yiem 7 hnoi taux 10 hnoi se ninh se longx tengx meih mbuo zoux fiuv aqv. Naaiv se haaix dauh fouh oc. Aengx deic-faam nyei doix taux wuov norm biouv, norm hieh la'nzioux biouv naaiv, dongh norm naaiv, dongh norm biouv naaiv oc. Beiv duqv mienh muoz oc, mangc duqv zien aqv. Deic-faam yie aengx oix gorngv taux dongh norm biouv naaiv se, ndau wuov haaix dauh mienh muoz meih mbuo ba'laqc buov haa cung, buov haa cung hnyouv gorm nor meih mbuo nongc dongh norm hieh la'nzioux biouv, nongc 200 nqaam ga'naaiv nyiemz. Aengx gorngv taux wuov ga'naaiv nqaai nor meih mbuo nongc 50 nqaam, dorh daaih buov daaih hopv. Liuz aengx caux zengv ndau wuov haaix dauh mienh muoz meih mbuo nyei hlaan nqaai oc, meih mbuo hlaan nqaai nor meih mbuo aengx dorh mv norm hieh la'nzioux biouv 200 nqaam. Meih mbuo 200 nqaam oc. Caux zengv wuov yie gorngv wuov diuh nzeiv gorqv suoqv wuov, 50 nqaam meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Buov daaih hopv naaic se buov haa hnyouv gorm. Liuz aengx caux zengv ninh wuov norm ngaanh oc, hieh la'nzioux biouv gu'nyuoz ninh wuov norm ngaanh wuov, maaih camv mienh muoz ninh mbuo dorh daaih zoux duqv ndau wuov mbuo gorngv mbuo nyei gu'kuotv mbienv ndie oc. Haaix dauh qiemx zuqc ndau wuov nongc gu'kuotv mbienv nor meih mbuo lorz 60 nqaam ninh nyei ga'naaiv nqaai daaih, dongh naaic norm hieh la'nzioux biouv nyei nyim wuov, nongc 60 nqaam meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Meih mbuo hopv, hopv taux haaix zanc wuov diuh ga'naaiv ninh faaux, ninh soqv faaux mingh nor se longx aqv. Aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz meih mbuo gorngv mbuo nyei liepc zeiv ninh maaih la'bieiv oc, ninh maaih la'bieiv mbuo yaac dorh mv norm hieh la'nzioux biouv ninh norm nyim wuov, Gu'nyuoz wuov, mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Aengx caux zengv ndau wuov haaix dauh naaic se gorngv taux hniev cung nor, mbuo aengx zorpc zengv wuov, yie gorngv norm maaih ziex biouv nyim wuov, ziex biouv nyim caux diuh gim dienh tauc buo nyungc mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Aengx gorngv taux heng nyei nor, meih mbuo nongc mv diuh ga'ganh ganh naaiv fai se nongc wuov norm maaih ziex biouv nyim, ninh yaac tengx duqv. Liuz aengx caux zengv ndau wuov mbuo gorngv dongh mv diuh naaiv, yiem norm hieh la'nzioux, mbuo gaeqv wan norm biouv liuz nor ga'ndiev ninh aengx maaih nqanx wuov, ninh maaih nqanx, ninh nyei guaengv maengx maengx nor wuov, dongh norm zungv zoux duqv ndie. Diuh naaic zungv ndau wuov hnangv meih gorngv mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo maaih diuh mueic, diuh mueic mbuo mv haih longx nor, meih mbuo zorqv naaiv daaih, dorh daaih buov daaih hopv, dorh daaih buov daaih hopv. Aav fai se meih mbuo aengx dorh daaih nyinz daaih mborqv daaih se dorh daaih biou zengv wuov norm dorngx, diuh mueic wuov norm dorngx wuov. Naaic se yie gorngv dongh mv diuh hieh la'nzioux biouv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo yietc zungv liemh nzaih se mbuo se hiuv duqv se ninh se fungc deix nor, zoux haaix nyungc ndie naaiv dongh diuh naaiv. Cuotv liuz se baav ninh zungv aengx maaih camv nyungc nyei, ninh zungv zoux duqv camv nyungc ndie nyei. Gorngv taux mbuo mienh muoz meih mbuo haaix dauh aengx hiuv duqv camv deix nor, meih mbuo aengx fiev nzaangc daaih bun yie, yie aengx hiuv duqv jaa zengv. Weic zuqc se ndau wuov yietc dauh mienh muoz yiem yietc dauh nyei deic-bung, mbuo maaih ca'lengc nongc. Baav yie mbuo hiuv duqv hnangv naaiv hnangv, aengx maaih ninh zoux duqv haaix nyungc ndie laaix nor, yie mbuo zuqc maiv nangc hiuv duqv nor, meih mbuo haaix dauh mienh muoz meih mbuo hiuv duqv nyei nor se fiev deix nzaangc daaih. An zengv ndau wuov ga'ndiev video ga'ndiev daaih bun yietc zungv mienh muoz haaix dauh mangc nyei nor se ninh mbuo hiuv duqv camv deix. Laengz zingh mbuo muoz-doic guangc zengv meih mbuo nyei ziangh hoc mangc norm video oc. Haaix dauh mienh muoz buatc yaauc nyei nor meih mbuo siev zengv za'gengh nor buoz-ndoqv nyeiz bie oc, mv duqv la'kuqv caux mv duqv korv-fiqv oc. Za'gengh nor buoz-ndoqv nyeiz bie, yie maaih hnyouv camv deix, yie ziux camv deix bun mbuo mienh muoz mangc. Aengx caux zengv ndau wuov mv duqv la'kuqv share video bun caux mienh muoz deix mangc nzunc baav mbuo qiemx mv zuqc, guonv mienh muoz qiemx zuqc nyei nor mbuo share daaih bun ninh mbuo, ninh mbuo hiuv duqv nyei nor, ganh mingh lorz duqv dongh buov ndie daaih mbuo zorpc zengv mbuo nongc. Aengx caux zengv maiv gaengh subscribe nor zatv zengv nor nzangc siqv, hoc daaih yie ziux duqv haaix norm video nor mbuo zungv mienh muoz mbuo duqv mangc oc. Hnangv hitv zungv mbuo naaiv hnangv, laengz zingh oc. Bye bye.